Malam? An cuaca lagèe ka teupot meunan ka meuri brat, muwoe teupot. Ka maghrib? Ka teuh. Keu dapeuet deungon mangat tapi beuneueng teuh ka Allahu Akbar. Dan dah paléng nyan ka abéh maghrib-maghrib, maka ka sigoe jong Isya. Maka ka hanjeuet keu buet. Hanjeuet keu buet. Hanjeuet keu buet. Hanjeuet keu buet. Bak langkeng-langkeng that, bèk di dapeuet, nyoe laju. Maka ingat keu galak tu, layang kon galak. Berarti Bang Budi tu galak keu layang, ah? Ai galak ada untuk tangieng jiwa tai kosek nyan. Watèe meusu. Ai kosek 3 tahun. Nyan di meusu layang nyan peue sabab meusu cit neupraktek that. Ya, neupeugah mantong. Padum boh na layang ni? Layang empat na padum boh. Nyoe tadon mandum? Ah, tangon di gam sinyak long. Nyoe talong. Ha, neupeugah inyoe layang Aceh. Jeuet bahasa Indonesia ni? Bang Budi? Jeuet. Kon nyan cerita lé ayah. Nyoe layang Aceh. Beleh, beleh, dik. Beleh, dik. Beleh, dik. Dang dia lé peugah. Dang lé peugah haba ayah. Ya, ini layang, layang anak-anak. Jadi anak saya ini suka kali layang. Saya buat ni satu permainan orang Aceh. Ah, ini setelah panen padi, Bang Budi, ya? Ya, kalau sudah panen padi, main-main layang. Main layang di tengah sawah. Layang ini namanya ini kalau bahasa Aceh ini layang bulan. Lawan saya, layang? Layang bulan. Kalau layang bintang ada nggak? Ada juga, tapi belum siap, sedang kubuat di rumah. Oh, Bang Budi rencana mau buat layang bintang dia. Ah, ini layang bulan. Ini bulannya ini. Bulan sabit. Ya. Bulan berapa ya? Bulan 2. Meunyoe dum nan bina. Limong.